Haimena je hegî mâ yi, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. I Awangriam ne namai kepaîkeu zie 30 kum 2022, dam mai hegî gu Zeme ma nsa Zeme kuane haimena hangge pau gai dai ra de lei. Meghalaya North Garo Hill District, Dharamkolo ge Catholicme gu heraki ge helui chî makme zai ziemmena kesiame ne gu ze tew nsia ze nggi de lei ze sa lei. Zai ma nsa pau gaibe chai sui ze chipau heraki ge ze Isua Khrista mie benai pe pui Marileme mâ tewchime ne teleu zun gai beibe ze gu ze ziemmena kesiame ne langsia ni de lei ze sa lei. Aize kakeleube patbe ze tingmuî kepaîkeu hezie 25 benai kepaîkeu hezie 26 mai ge lei ze kacheu lei. Chipau ziegene North East State Meghalaya North Garo Hill District, Dharamkolo Catholic Church gu Church Elder herakia chîngbe peu ne policeme dage Resubelpara, North Garo Hill District, Meghalaya Police Station ge FIR kai ne lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge kelak yibe peu zai Reliance Industry Chairman Mukesh Ambani ne company gu lo 45 annual general meeting bambe ge sa ze Indiaram ge Reliance Jio Network 5G ze keuna makna Diwali changge teleu kam lu ze mpat kai gu de lei ze sa lei. Zai Manipur ge Indiaram gu zai Zeliangrong freedom fighter Haipau Jadonang chaibe tingnaimikpui anniversary ze reibam ze haimena reibam ze ntingmi nting ra hangge pe tingnaimikpui ze diepat kai gu de lei ze kacheu lei. Zai aize Manipur gu state governmentme ne Indiaram gu freedom fighter Haipau Jadonang chaibe tingnaimikpui anniversary ge ze haimena reibam mi ze reibam ra hangge diepat kaibe ze Manipur state gu cabinet gene kam gai ni de lei ze MLA KS Joykisan ne sa lei. Zai nzenai kepaîkeu hezie 29 kum 2022 hemamai ge Manipur Imphal West Jadonang gu park ge Indiaram gu freedom fighter Haipau Jadonang chaibe tingnaimikpui anniversary ge ze Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne lei ze Haipau Jadonang ringting gu perasam ramme ze misongga ze sakeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu National Crime Record Bureau, NCRBme ne sa ze Indiaram National Capital City Delhi ge kum 2021 ge mpuimi mina hangna ze nai nsangne everyday kakeduibe gu case pat de lei ze sa lei. Zai National Crime Record Bureau, NCRBme ne sa ze Indiaram ge capital city Delhi ze heleume hangge lungtemi mak langbe bam de lei ze kacheu lei. Nzikum kum 2021 gene chu ze henai kum kum 2022 riâ changbe ge Indiaram capital city Delhi ge heleume je tew kakeleube zai heleume je kakeduibe gu case ze pelane tew ze 13,892 pat lei ze kacheu lei. Zai NCRBme ne sa ze tattibe tingkum kum 2020 ge Indiaram capital city New Delhi ge ze heleume je tew kakeleube zai heleume je kakeduibe gu case ram ze 9,782 pat lei ze kacheu lei. Zai NCRBme ne sa ze kum 2027 kum 2021 za heleume ram je tew kakeleube zai heleume je kakeduibe gu case ram ze 40% na kie lei ze sa lei. Zai Indiaram ge petingkum kum 24 kau Amlan Borgohain kacheubepeu ne Indiaram ge rehangme gu teri kanzube pakbe ge pak du pakchî lang zai pak du pak kelo lang lei ze kacheu lei. Petingkum 24 kau Amlan Borgohain ne rehangme gu teri kanzube pakbe ge 100 meter second 10.25 lung gene pak lu de lei ze sa lei. Zai Amlan Borgohain ne 100 meter second 10.25 lung gene pak lube ziegene Indiaram gu All India Inter Railway Athletics Championship ge railangbe tew ze pa ne ngam lu de lei ze sa lei. Aigene namai kepaîkeu hezie 30 kum 2022 dam mai ting hegi gu Zeme ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.